Oke, selamat sore kawan-kawan, selamat sore semuanya, selamat berbahagia untuk Om Epen yang hari ini kita akan mengantar ke rumah calon istrinya di Kandang Batu, Silanan. Wah, oke. Bicara mo, bicara. Bicara. Coba angkat. Siapa? Yang Siapa? Sembahyang kita dulu. Iya. Lako to matuangku sangsiuluran, indo'na lako pambe'na. Kumua ma'kurre sumanga'ki langngan olona Puang Matua belanna tumba kaboro'na sia masukanna. Napapaya lako te kita keluarga. Allo a'gan katuoanta, la'biraka lan attu totemo. Te la tanai male sisola te anakta Epen, ampota, tu isi moto aku mako la male disolan, tama rampanan kapa'. Na ma'din diolai sola nasang. Lopa'na iate rencana tungkananta, male sisolan te anakta Epen, ma'dinki na ungkara lalan Puang Matua. Tontong natuntuni tu katuoanta, na pamana'pa lako inan tu la tanai sitammu te jona keluarga. Lalu, apa sana, Soto? Si Anan Gandang Batu. Gandang Batu. Gandang Siri. Iya, Gandang Siri. Nah, dolo la tumengkaki, na ta sambayang, ta sambayang. O Puang, Kapenombangki lan sipato'kanni sia sielle'kan rampo dio tingomi, o Puang. Belanna inang tontongkomi pakaboro'kanni te kami taummi. Ullingkanni te mai katuoan tu tontongka misorongan lako te kami taummi. Tu melambi' lan lako attu totemo te, o Puang. Te kineipa taummi pantan-pantan unnangkarapi te mai pengkarangan. Kisanda tonganni, o Puang, kumua mintu'na to dadi lako kaleki belanna inang tontong kami pakaboro'. Kurre sumanga' mintu'na to Puang dadi lako kaleki belanna pa'tunduan sia kamatotoran tu tontong mipasiriangkan. Lalanna attu totemo te, o Puang, banua sisola te torroan to matuangki, siunu'ki Epen, anakki Epen, ampoki Epen, o Puang. Mitarru' sia miissan, o Puang, te kami keluarga lan attu totemo te, o Puang. Iamo te la malekanni sisola te anak Epen, la malekan, o Puang, lan nanta'i te la nanii sitammu, o Puang, te mipasitammumo la tama rampanan kapa', o Puang. Padolo io mai to, o Puang, mangandoka mati' olomi, o Puang, kumua kamu la tontong tunduikan sola nasang. Pakaboro'kan, o Puang, la'birka, o Puang, ke tumengkakan lan mai te inan. Ammi tontong rinding pala'kan lako tutunna lalan. Kima'din lumingka, la'birka, o Puang, te mai sapiri te Lan kemudi te mai kendaraan, o Puang. Pamatoto' benni kasa'barasan, o Puang. Na ma'din kemudi melo, o Puang, te kendaraan tu la kiolai massola nasang. Ma'din rampo randanna, ki ma'din rampo matoto' lako te inan tu la kipatu, o Puang. Na dio duka to, o Puang, la kinai sitammu tu keluarga. Bengkang kamatotoran massola nasang, bengkang kasanginan. Ki ma'din sipakadai meloi sitetena, o Puang, te rencanana anakki tu la mentama rampanan kapa', o Puang. Tanan, torroan ambe', torroan indo'. La kaminna ia sangalla' la lo'na lu ganda sila, o Puang. Ki ma'din sipakada melo situru' lalan pa'poraiammi. O Puang, Kapenombangki lan suruga. Iamo te tu kurrean sumanga'ki, o Puang. Kipatongan lan lua'kan katuoangki, tangia pa'poraiangki tu dadi sangadinna kamu pa'poraiammi. Mirangikanni ammi tanding talingakanni. Tete lan sanganna Puang Yesu. Iamo to'na katuoangki sia palalan kasalamaranki. Amin. Coba ko nenemu itu, Tepe. Oh, tolong Puang Yesu. Romo. Tidak lepas baju anakku. Dodo iya anakku. Oh. Weh, dia mau apa le? Di nenekku. Oh, maksud? Ada di, bukan di situ, oto merah di belakang, di depan. Kita ikut itu, Epen. Epen. Epen, kita pergi. Ala ko nenekku, gitu. Halo, guys. Halo, guys. Ada, ada soal kampret ya. Wah, Epen sudah siap. Epen. Wah, pasti tahu, Epen. Bapak Ishak. Epen, dari sini dulu, Epen. Woi, Epen. Dari sini dulu. Ada kami numpang baru wali. Ada. Makasih, Epen. Oke, dadah. Kita mau pergi. Epen. Epen kah? Weh, kenapa kau jalan kaki, Epen? Bisa ketutup lemah itu. Ndak tahu tuh. Besar tuh. Foto. Akhirnya Epen tidak bujang lagi. Epen sekarang sudah tidak bujang. Eh, jangan kau tinggal, Le. Pulang kau, Le. Wah, tidak boleh tinggal orang, pulang, Le. Hei, pulang kau, Le. Oke, Epen. Mantap, weh. Tahu, Epen, iya, weh. Ada, ada, Epen, no. Ada, Epen, weh, Epen. Di mana? Oto mana mau nenek opa? Mana? Ini apa kah? Epen, ingat, Le, pulang kau, Le. Mau bikin anak dulu. Mau ke mana? Mau ke jenguk anak? Serius sampai Epen mau nikah. Iya, betul. Mitra rumah. Kalau yang mana bapaknya? Oke, ada kami numpang baru wali. Oh, mana bukan? Otonya, oh. Oke. Open sekarang. Halo. Ah, Epen ya. Oke. Cil, umpa diki pai deh, sau ganda watu silanan, ganda asil. Oke, apa tu kata plastik umai, Pen? Baju anak. Bajunya anakmu? Weh. Ada yang baju Amada. Ah, mantap. Epen berbunga-bunga mi sekarang. Epen is berbunga-bunga. How are you, Epen? Ebel. Oke, slebeu. Mana mobilmu tempat ini? Tekan di mobil ini. Nah, sama-sama na Epen. Otik-otik nanti Epen. Mana lebih mana mau tempat Epen? Epen deh. Baju mana? Oh, oke. Epen kah? Hah? Epi. Etan deh, Te. Epi. Petan dulu ini. Kopi, kopi. Dito, tara, tara. Ada, Pen. Oke, Pen. Bagaimana perasaanmu mau kawin ini, Pen? Permisi. Ya. Halo, Pen. Bagaimana perasaanmu mau kawin? Hati umel. Berbunga-bunga. Ah, hati pada tak data. Bandia nyucun dia. Oke, Firta rindu kampung. Oke, Firta. Sama dia itu Epen. Epen akhirnya lepas bujang ini. Sudah tidak bujang lagi, Epen. Orang tua, Epen. Udah tidak menjadi bocil lagi. Iya. Dikala ko Konda. Kala Konda sama Olan. Foto-foto dulu, Epen, ya. Nah. Foto-foto dulu sama Baljes. Sini dulu. Oke. Epen. Oke. Oke, Epen sekarang sudah tidak bujang lagi. Sudah lambung kiri, sudah lambung kiri kanan temannya. Oke. Oke, ya. Temukan seorang pendamping diriku. Oke, sudah dapat pendamping dirinya, Epen. Jangan. Telepon ko po, bintang. Manggio pa. Weh, telepon itu sebentar. Oke, guys, lama kan. Epen, nomor kali ini deh, Epen. Mana? Betul tadi, Epen, ya mau tuh. Lama inde, karena Pak Hosi, nah, inde. Nana. Pak Hosi. Nana. Semua, otana Pak Hosi. Pak Hosi? Hah? Ada yang mau ketinggal nanti kah? Mau bikin anak-anak dulu. Bagaimana, Mentari? Mentari tuh tadi, Mentari. Osi. Osi. Oh, ini siapa? Osi. Pak Hosi. Pak Koci. Osi. Halo. Mai ka parampo Epen. Epen? Iyo. Mana ini? Baka ini. Gandasil. Gandasil. Ikut ko? Ikut ka? Oke. Epen kah? Epen kah? Epen. Epen kah mau kawin? Iya, Epen. Epen to. Epen kah? Oh, oke, berbunga-bunga Epen. Mantap, Epen. Tapi ini kira rokoknya lah. Apa rokok apa? Kan rokoknya nih, Epen. Ini Ki. Sergio. Antar bapaknya Ishak. Bapaknya Ishak, bapaknya Ishak. Bapaknya Ishak? Iya, bapaknya Ishak. Oh, jadi Epen namanya Bapak Ishak? Iya, Bapak Ishak. Oke. Barka to tadi te Epen. Yang tinde. Oke guys, lama-lama kan. Ada yang berdua le. Oh, dan Epen. Pakai kacamata, Pen. Ke na foto ki pole tinde to buaya. Buaya ya to na foto ki pole iya. Oke, dai mo, Pen. Pakai kacamata, Pen. Oke. Kasih turun kacanya dulu, Pen. Kasih turun kacanya. Weh, re, re. Oh, Pen. Tappa mo. Acara lamarannya Epen. Lamarannya Epen luar biasa ini. Sudah tidak bujang lagi Epen. Pakai sepatu, Epen. Ada sepatumu kah? Pakai sepatu ko. Apa ini? Siapa cukur ko tadi? Di mana dicukur? Hah? Di mana dicukur? Di Palopo, Ompit. Di Palopo. Ada kami rupa Morowali. Oh, male mo otoku. Male mo. Oh. Ini mi emo otona. Oke, bagaimana, Mami? Mau ikut kah? Oke, kita dengan toko Shalom. Ya, toko Shalom di sini. Ya, jual alat-alat tukang, pertukangan. Mantap. Ya. Oke, guys, la male mako dolo. Bala kuning, dia pakai todo boko. Tidak ada. Naik mako, naik mako. Oh, iya. Iya. Ayo. Oke. Wah. Kita kena sama mereka tahu-tahu. Ketero. Oke, mama ana, oke. Kereke mau minana. Eh, ayo, Nini Arjun. Eh. Den oto. Ya, oke, guys, la male kan dia. Eh, Papa Bono, iya. Atur.